lameŋ ko tuma bii ali be wo le la 95.7. KJK tentu Makasutu Real Estate, itolu le somandaa kibaaroo ti Patisa, i la koridaa baa fele lameŋ NTC, niŋ ali suulata koridaa la, a daadimaa, a ka munta, niŋ ali taata Makasutu Real Estate doroŋ, i be ali maakoyi la koridaa. Anduŋ special offer, mansa dukuu la. Niŋ ali taata jee, i be pour ali Ɲiŋ tanka tanka ti, miŋ ye a loŋ ko n na kibaari taa la, Lamin Saɲaŋ, ɲiŋ arijumoo ye dumbila, i taata Gambiyanoolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be Rome tubaabuduu, i ko wolu le ye buloo laa ɲoo kaŋ, anduŋ i ye feŋ kii naŋ ɲiŋ tanka tanka moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be sondomoo maŋ kendeyaa baake, i be tanka tanka jaararoo la. I ko niŋ i ye a kodoo hayima, a bi taa fo wuli 6 walla wuli 7, i ye miŋ spend, i ye miŋ ye a loŋ ko i ye wolu taa, i ye domori jooraŋolu niŋ kuu doolu saŋ miŋ ye a loŋ ko, minnu ye a loŋ ko sondoma kuuraŋo be i la, i ye a sambe ate ɲiŋ tanka tanka. I diyaamuta miŋ foloo ye, n na kibaari taa la diyaamuta miŋ foloo ye, wo leŋ S Jamfa, miŋ ye a loŋ ko ate le faŋo be kuwo ɲiŋ bee coordinate kaŋ nuŋ, wo leŋ ate le be dundiŋ fintoo bee la, a je ko pour ɲiŋ kuwo ɲiŋ a ye ke. Essa Jamfa coordinator, ali fele ali naata maakoyiroo ke tanka tanka psychiatric lopitaanoo la meŋ be jaŋ. Muŋ kafu le mu ɲiŋ ti, aniŋ ali ye muŋ ne dii? I la ɲininkaaroo kummaayaata baake. A munta Gambia la moolu miŋ ye a loŋ ko taamalaalu miŋ be Rome, Italy. I ka a fo ko Association of the Gambian Community in Rome. Wolu le naata ka maakoyiroo kerekere, baawo i meeta a ke la le. Bari ɲiŋ keta siiɲaa foloo ti i ye a kerekere ka naa psychiatric center miŋ keta tanka tanka ti. I ye maani boto 13 samba naŋ, sukuru bootoolu aniŋ jabo bootoolu, ka naa pompiteeroolu, jimbo, tabiri jooraŋo jamaa, feŋ jamaa, mayonnaise bee i ye samba naŋ jee. I ye a je pour ka naa ka futa n na baadiŋolu la minnu ye a loŋ ko wolu le mu saasaatoolu ti minnu bi jaŋ. Ke marse ba mbe ŋa a loŋ ne ko mansakundaa te a bee ke noo la. Yoo, banku diŋolu bee la ɲantoo le ɲiŋ ti. Bankoo kaŋ jaŋ baŋ aniŋ bantala, i ye feŋ wo feŋ soto, i ye a kata, i fanaŋ ye i la contribution ke bankoo la yiriwaa dookuwolu to. Yoo, ka maakoyiroo ke domori feŋolu la aniŋ diiri feŋolu la, sako ɲiŋ sunkaroo kono, wo mu kuwo le ti miŋ kummaayaata baake. Baawo mbe ŋa a loŋ ne ko musilimoo, walla moo miŋ ye a loŋ ko i laata Ala la, i ye maakoyiroo maakoyiroo ke, Ala ka a double le. Bari sunkaroo wo le taa siyaata bee ti. Wo le la sunkaroo fanaŋ, i ye a je ko a kummaayaata le pour ka naa jaŋ, ka tanka tanka moolu maakoyi ɲiŋ bakaasoolu la. Maakoyiri dulaa siyaata, moo si jaahali, muŋ ne ye a tinna atelu ye jaŋ tomboŋ ka naa maakoyiroo dii wolu la? Wo kummaayaata baake. I ye a loŋ tanka tanka mu dulaa ti mansakundaa ka jee maakoyi. Moolu miŋ bi jaŋ, saasaatoolu le mu, free of charge, i ka i jaara le, i ka i daaɲiniŋ, i la kuwolu bee ke le free. I ye a je mansalu duŋ na boyiroo maa bee si ka a bee cover. So wo le la duŋ, aduŋ baadiŋolu le mu, n na kafuɲoolu le mu, n baadiŋ teeroolu le mu, minnu ye a loŋ ko wolu le maŋ keeta safoo soto, i be mburusoolu kono, ŋa i samba naŋ ɲiŋ dulaa to jaŋ. Wo mu fanaŋ na ɲantoo le mu ka a je ko ka i maakoyi pour ka kuwolu soyinandi mansa bulu, i si a je i si jaaraloo kendemaa soto noo a ɲaama, fo i fanaŋ si jaata safoo soto noo, ka naa muru i la baadiŋolu kaŋ, niŋ kanunteelu kaŋ, i fanaŋ si i la contribution ke noo banku dookuwo to. So wo le la ŋa a je ko a kummaayaata baake le ɲiŋ time ka futa tanka tanka la ka naa maakoyiroo dii itolu la ɲiŋ siloo la. Pour ka a je ko wo maakoyiroo si taa ka ke long way, i si a je i si i la jaata kendeyaa tunkuŋo miŋ be soloŋ na la, i si a soto noo, waati sutuŋo fanaŋ kono, pour i si a je i fanaŋ si muru noo. Baawo fondinkee niŋ itolu maŋ kendeyaa doroŋ, banku dookuwo ka naasi le. Fondinkeelu niŋ itolu maŋ kendeyaa, banku dookuwo ka naasi le. Bari kabiriŋ i ye a muta, duŋ feŋolu ɲiŋ kabiriŋ i ye a dii i la, minnu ye a muta, a be kono, Baba Mane, a fanaŋ diyaamuta Lamin Saɲaŋ ye, a too beŋo to. Baba Mane, a felentiriŋ Gambiyanoo mennu be bantala bankoo kaŋ, Rome, Italy, wolu naata maakoyiroo dii ali la jaŋ ɲiŋ lopitaanoo to. Ite ye muŋ ne soto meŋ fo? Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. N be Ala tentu la, Ala meŋ ye a soonendi n bulu. Fo bii ɲinnu be katoo miŋ be ke kaŋ, ye a tu naŋ jee, domondiŋo be i bulu, ye a kafu ɲoo ma. Ka naa ka a yitandi sondomee kurantoolu la ko, komiŋ kono n maŋ ɲina ali la. Ŋa a yitandi ali la komiŋ ko ali be n kono le, aduŋ waati wo waati n be miira la ali la. Kaatu niŋ i ye a jiibee, mennu bi jaŋ, wo mu dookumaalu le ti, kotomaalu le mu, doolu baamaa, doolu faamaa, doolu baariŋ musoolu, of course, aniŋ doolu bariŋolu fanaŋ bi jaŋ ne. So, kamma la n be tentu la, n be jaa la ɲiŋ deemaaroo miŋ naati naŋ, ko ŋa a fo ɲaamiŋ mansakundaa te a bee ke noo la. Bari niŋ ŋa moolu soto meŋ ye a loŋ ko i be bantala bankoo la, meŋ ye a loŋ ko i ye a futandi bankoo fanaŋ komiŋ ko ntelu bota bankoo kaŋ, n be bantala bankoo la. fanaŋ te naa ɲinata bankoo la. Aduŋ fanaŋ wo maa te naa ɲinata Tanka Tanka fanaŋ na. Wo kamma la m be i tentu la, m be i jayi la i la deemaaroo la, aniŋ i la maakoori kendoo ye meŋ, aniŋ i la ŋaniya senoo, aniŋ i la ŋaniya ɲimmaa ye meŋ soto ka taa n na presidentoo kaŋ mennu be Tanka Tanka jaŋ. M be i tentu la, m be i jayi la wo kaŋ. Tanka Tanka ate keta dulaa ti meŋ ye a loŋ ko saasaatoolu le ka tara jaŋ. Anduŋ saasaatoo duŋ ka siyaa kunna, a maŋ ke kuu ti meŋ ye a loŋ a sooneeyaata. Atelu ka muŋ koleyaa kuu le soto jaŋ? Koleyaa kuwo la siifaa siyaata. Kaatu fo ŋa a loŋ komiŋ ko, in quotation, n si a fo noo, ŋa moolu soto meŋ ye a loŋ ko i be Facebookoo kono, n ka a fo meŋ ye a loŋ ko moo kendeyaariŋo le mu. Wo dammaa dammaa waati bee ka duŋ ɲoo la. Saka moolu meŋ ye a loŋ ko fo dammaa i taata fo i ye sondome kuuraŋo soto, wo la duŋ ɲoo la wo te baayi noo la. Aduŋ fanaŋ ka koleyaa kuwolu minnu fanaŋ soto, a be wolu fanaŋ kono waati doo, n na staffoolu ka siloo meŋ taama naŋ, a ka jamfa baake le. Aduŋ moo doo, you know, niŋ i taata fo i bataata walla tubaaboolu si a fo ɲaadii, i la energy banta. A kamma la waati doo, you know, a ka koleyaa feŋ baa le niŋ i naata dookuwo la. Kaatu niŋ ali téléphone be a jiibee la ka bo naŋ Manonko ka naa fo jaŋ, a siyaata kilomètre 1 ti. Wo kamma la niŋ n na staffoolu naata jamaa jamaa i ka bataa le. So m be deemaaroo daani la mansakundaa bulu, m be a daani la, you know, moo kendoolu bulu, niŋ i si m maakoyi noo motoo to, muŋ buka staffoolu fanaŋ naati la jaŋ. Aduŋ fanaŋ m be muŋ fanaŋ daani la moolu fo, wo le fanaŋ booroo ti lopitaanoo to jaŋ. Kaatu niŋ i ye a jiibee ntelu la jaaraloo, a maŋ ke kuu ti kuu meŋ ye a loŋ ko daal a niŋ dulaa doolu fatata le. Kaatu jaŋ free le mu. Aduŋ sondome kurantoolu doolu bi jee, doolu meŋ ye a loŋ ko wolu doo la moolu ɲinita i la feŋ. So wo kamma la mansakundaa ɲanta ka a bee ke. Aduŋ mansakundaa dammaa te a bee ke noo la. M be moolu daani la, you know, i ye m maakoyi booroo to, aduŋ i ye m maakoyi deemaari kotoŋo to. Hani bayoolu be i bulu, meŋ ye a loŋ ko daal, you know, fo jaa i taata i ye a saŋ balooti kiliŋ i ye a naati i ye a dii n na jaŋ. M be a fo la alhamdulillah, ko ɲiŋ bii de ɲiŋ domoroo naata jaŋ, niŋ ŋa doolu fanaŋ soto, mennu fanaŋ si domoroo feŋo naati ɲoŋ. M be a bee taa la le. Feŋ feŋ naata ɲiŋ lopitaanoo meŋ ye a loŋ ko a si moolu nafaa noo banta la, niŋ n fanaŋ ŋa a tu jaŋ, n ka Ala tentu a kaŋ baake le. N ka Ala tentu a kaŋ baake le. Baba Mane, a be diyaamu kaŋ nuŋ n na kibaari taalaa yaa Lamin Saɲaŋ, Tanka Tanka, Mariama Kunda. Hani kabii, kibaari taalaa minnu be n bulu jaŋ, a ka munta Lamin Fati, ate muruŋ muruŋ ke, a taata Brikama Area Council, a niŋ Sirifo Sonko ye kacaa soto, a ye a ɲininkaa miŋ foloo la, kabiriŋ ate chairman soto, a kuwo keta ɲaadii. N bota Toubacouta, Kombo East West Coast Region. Yeah. Ite le mu chairman ti Brikama Area Council? Haa, bii, alhamdulillah rabbil alamin, Ala ye nte le ke chairman ti Brikama Area Council. Le fo i la mind recall, nomination day, kabiriŋ i ye interview soto, i ko if you are elected office, what is going to be first priority, you mentioned the council has to be set up. And secondly, you talk about youth empowerment, women empowerment. First of all, saying that kabiriŋ i naata council foloo, elected, what are the difficult things, first of all, immediately follow? At the moment, bari bii le mu second day ti, I cannot buttress on that. Ka a fo ko ɲiŋ ne mu difficulties ti foloo. M be koroosiroo ke kaŋ ne, m be juubeeroo ke kaŋ niŋ necessary authorities fanaŋ be kacaa le kaŋ ne fanaŋ. Niŋ moolu be kacaa kaŋ ne ka a juubee muŋ ne mu kuwolu ti. So, janniŋ m be kuma wo kuma fo la wo to foloo, fo ŋa n na koroosiroolu ɲiŋ baŋ foloo, because m maŋ tara nuŋ jaŋ dookuwo la. So, i buka kili kuwo kaŋ doroŋ, i ye a fo, walla i ye kili kuu kaŋ doroŋ i ye a ke. So, fo i ye koroosiroo le ke. Doolu fota le a maŋ ke tooɲaa ti. Doolu fota tooɲaa le mu i ti. So, fo i ye a ke domondiŋ domondiŋ ne, i ye a domoŋ domoŋ, because minnu fanaŋ bi jaŋ, i te a fo la noo ko moo bee mu moo jawoo le ti. Doolu bi jee, i be i la dookuwo ke kaŋ a ɲaama. Wolu doolu bi jee, minnu ye a loŋ ko wolu fanaŋ maŋ tara dookuwo ke kaŋ a ɲaama. Bari, obviously, m be koroosiroo kaŋ ne, because bii le mu n na second day ti, bari m be koroosiroo kaŋ ne. You talk about youth empowerment, women empowerment. You emphasize it very well. Wo duŋ, a be ke noo la baŋ, youth empowerment? Yeah, for sure. Because youth and women are the backbones of any country in the world. So wo, fo ŋa wo, you know, strengthen very well. Ka a je komiŋ ko youthsoolu ye power soto. Youthsoolu la, i la needsoolu a ye ke, i lafita a la ɲaamiŋ, you know, niŋ sooneeyaa kono la, a maŋ ke ɲoo kanjandi niŋ kuu koteŋ ti. Bari youthsoolu la kuwo important le baake le, because niŋ i ye a juubee, even this election, ɲiŋ chairmanship election o ɲinaŋ teŋ, youthsoolu le siyaata jee. Because chairman jamaalu bi jee, or many regions na bee mu youthsoolu le ti. And youthsoolu le fanaŋ ye campaignoolu ke. Haa. So, fo ŋa wolu ke. Bari miŋ faŋ kummaayaata baake, wo le mu musoolu ti. Gambia musoolu bataata politikoo kono le. Gambia musoolu bataata le, especially the past regime, i bataata le, and i maŋ naa feŋ gain jee musoolu la sembentuyaa to. A ka fo le doroŋ musoolu, musoolu, bari feŋ maŋ ke, especially market women. Ok, market women, jamaa bi jee kantiŋ kendoo i maŋ a soto noo, i maŋ manankuŋ kende fanaŋ soto noo. So, ɲiŋ be n na hamoo to baake pour niŋ institute doolu fanaŋ se kacaa noo ɲaadii le ka a je ko i se musoolu maakoyi noo ɲaadii le pour i ye i faŋ sembentuyaa noo ka i faŋ soto. Aduŋ council fanaŋ se a ke noo ɲaadii le ka marché wo ɲiŋ kafu. Ka marché wo ɲiŋ kafu. Musoo meeta woosi la marché la ko. Haa, marché wo ɲiŋ be daamiŋ, a congesta le. Marché wo be daamiŋ to space maŋ soto. Wo le ko ŋa wo juubee jee le, bari m be duŋ na marché kono le ka korosiroo ke baake. Bari a be n na hamoo to baake le, ka make sure ka kata baake. Hani miŋ maŋ ke Brikama marché wo ti, bari marché wolu miŋ ye a loŋ ko i be dulaa to, especially Wellingara, many other places, wolu Yundum ɲolu, marché kote kiliŋolu maŋ soto. But niŋ i ye a jiibee Brikama marché wo miŋ mu, no, the central, or the heart of West Coast faŋo. Marché wo ɲiŋ palaasi maŋ soto. Labaŋo la niŋ motoo bo la naŋ lopitaanoo to, astafurulahi, ambulance o, a ka koleyaa baake puru NAWEC la wo siloo, a ye kuntundi wo la ka taa. A ka koleyaa baake puru NAWEC la wo siloo, a ye kuntundi wo la ka taa. Aniŋ na kibaari taalaa, Lamin Fati le be kacaa soto kaŋ. Interview ɲiŋ, a janfata, m be a naafee la le dimaasoo, inshallah. Ate wo programme to, i ka a fo programme miŋ ye Gambian Politics. Sirifo Sonko, a be diyaamu kaŋ nuŋ Paradise. Aniŋ kabiya kibaaroo to, Foroyaa newspaper ye a safee, i ko ate ɲiŋ ŋa Sami district chief removed, ate ɲiŋ ŋa seefoo miŋ ye a loŋ ko ate le be Sami, i ko i ye a bondi le. Mister Demba Jallow, ate mu resident of Jallow Koto, ate be sabatindi daamiŋ ŋa wo le Jallow Koto village, ate le moo ti miŋ ye a loŋ ko i ko i ye a bondi a la palaasoo to le, ka ke seefoo ti, ate ɲiŋ Sami district CRR, anduŋ i ko i ye miŋ replace a noo to, i ye miŋ samba a noo to, i ye miŋ ye a loŋ ko i ye wo le taa seefiyaa la saayiŋ ŋa, i ka a fo le Moro Jawla, miŋ ye a loŋ ko ate bota daamiŋ ŋa, wo le Tanji Kunda. A be diyaamu kaŋ Foroyaa newspaper la Louis Jobe waatoo miŋ na Mister Jallow, a ko ate la leetaroo bota daamiŋ wo le ŋa governor la office ti, talaatoo, May karoo tili 15 le. I ye a la leetaroo dii a la ka bo naŋ governor's office, ka a fo a ye ko, i la dookuwo maŋ sulaa la saayiŋ tenteŋ ŋa, ŋa i bondi le. Bari a ko no reason was advanced, a ko leetaroo ɲiŋ bala, i maŋ a kii jee muŋ ne ye a tinna i maŋ sulaa la dookuwo la koteŋ. I ko ate ɲiŋ leetaroo ɲiŋ faŋo, ate ɲiŋ kibaari taalaa, a naata la leetaroo ɲiŋ faŋo taa, a leetaroo ɲiŋ jaatoo ye a safee ɲaameŋ ŋa, a naata a safee ate ɲiŋ Foroyaa newspaper bala, i la kayitoo bala bii. Leetaroo ɲiŋ ŋa, kabiriŋ i be a safee kaŋ ŋa, i ko, i ye a safee, i ko a ye ko, ate ɲiŋ ŋa, Mister Demba Jallow, ite miŋ ye a loŋ ko ite le ɲiŋ chief ti, seefoo ti Sami District CRR, m be a fo la le ko, m be ɲiŋ leetaroo safee kaŋ ŋa, ka a fo i ye ko, I am directed to inform you, ka a fo i ye ko, ite de, ŋa i bondi i la palaasoo to le, i te ke noo la seefoo ti saayiŋ tenteŋ, ate ɲiŋ ŋa Sami District, with immediate effect, a ko a ye kabiriŋ bii la, kabiriŋ ɲiŋ leetaroo soto doroŋ, saayiŋ ite maŋ ke seefoo ti. I ko a ye miŋ ye a signé, wo le ŋa Jawara Biyaya, anduŋ ŋa governor CRR, wo fanaŋ ye a kalamuta le, ɲiŋ leetaroo je le, wo le ko ŋa a kii i ye naŋ. I ko bari the letter, leetaroo ɲiŋ ŋa, i ye a copy wo le ŋa, i ye copy doo samba Ministry of Lands, Local Government and Integration, i ye a samba jee, Chief Executive Officer, i ye a samba wo fanaŋ ye Kuntaur Area Council, i ko a fanaŋ ŋa, i ye a copy le ate ɲiŋ leetaroo ɲiŋ to. Bari ate ɲiŋ ŋa seefoo miŋ ye a loŋ ko i ye wo le bondi, a ko leetaroo ɲiŋ ŋa, wo leŋ copy ti, i maŋ a samba Office of the President, President office, tuma la miŋ na, a ko wo fanaŋ ɲanta ka a kalamuta le, kaatu wo le ye semboo soto ka seefoolu bondi, ka chiefsoo remove. Ate ɲiŋ ŋa Mister Jallow, a be diyaamu kaŋ waatoo miŋ na hani bii, a ko miŋ ye a surprise, miŋ ye a jaahalindi, wo le mu ate la ɲiŋ leetaroo, moo si a fo noo miŋ ye a dii a la, a ko Alkalo Sowane, a ko wo le ye a dii a la, anduŋ ŋa, wo maŋ ke employee of the governor's office de, wo maŋ tara dookuwo la ate ɲiŋ governor's office, bari wo le ye ate la leetaroo dii a la, ka a fo a ye ko, i ko i ye i bondi i la dookuwo la. A ko ate ɲiŋ Mister Sowane, kabiriŋ a mina kaŋ ŋa, aniŋ buku doo le faŋo naata naŋ, a ko a ye ko, saayiŋ, niŋ i ye ɲiŋ leetaroo safee, i ɲanta ka ɲiŋ bukoo fanaŋ signé le, ka a fo ko, ka a tooɲaayandi, ko, tooɲaa tooɲaa, i ye ɲiŋ leetaroo ɲiŋ, i ye a receive le. Ate ɲiŋ ŋa seefoo miŋ ye a loŋ ko, i ye wo le bondi saayiŋ tenteŋ de. the Gambia, Adama Barrow, bii a bi taa ate ɲiŋ bankoo kaŋ, i ka a fo daameŋ to Belgium, anduŋ i ko a bi taa conference miŋ na, wo le International Donor Conference, miŋ ye a loŋ ko, wo mu conference le miŋ ye a loŋ ko, moo jamaa le ka beŋ jee, puru i ye i la bankoo la kuwo fo jee, koleyaa kuwolu miŋ be daa, i ko ate ɲiŋ President Barrow, bii a naata jee, a be Gambia market la, a be diyaamu la moo jamaa la, banku jamaa la jee, ka a fo i ko, Gambia be suulariŋ deemaanoo la ɲaameŋ. I ko a be tara le kono, European partners, wo le mu, minnu ye a loŋ ko wolu le ka tara ate ɲiŋ tubaabuduu bankoolu kaŋ, anduŋ itolu ka moofiŋ bankoo i ka i jiibee, i be maakoyi la ɲaameŋ, investors, i ka invest ate ɲiŋ moofiŋ duu bankoolu kaŋ, i ko President Barrow niŋ i be sii la, aniŋ i be diyaamu la, aniŋ i be kacaa soto la, saka National Development Plan, wo bukoo miŋ ye a loŋ ko ate lafita a la presidentyaa, janniŋ a be paree la, a lafita bankoo ke la ɲaameŋ, a ye feeroolu miŋ safee, a ye feeroolu miŋ landi, aniŋ ate ɲiŋ tubaabuduu kuwo la, aniŋ i be kacaa la kuwo la, i ka a fo miŋ ye, ate ɲiŋ National Development Plan. I ko faŋo, forum jamaa le be ke la jee, meeting jamaa le be ke la jee, miŋ ye a loŋ ko wolu be ke la meeting forum baalu le ti, i ko ate ɲiŋ President of the Republic of the Gambia, a be participate la, i ko a be a la waatoo taa la, a be tara la wolu fanaŋ kono, puru ka diyaamu kuwo la miŋ ye a loŋ ko, a lafita ka wo le ke Gambia. I ko a be kono, good governance, wo le mansakundaa kendoo, democracy, ka dundi Gambia kono, accountability, kuwolu bee tara la kenemayaa, i ye seneyaa, national reconciliation, wo le ka moolu bee ke kiliŋ ti, aniŋ feŋ jamaa miŋ ye a loŋ ko, economy, wo le bankoo ɲiŋ na fankoo tankoo, ka a je ko, wolu faŋo bee sabati, i ko a be tara le kono, Adama Barrow be miŋ fo la jee. I ko ate ɲiŋ kibaaroo ye a fo, ko bii, 7:30, wo le talaŋ 7, niŋ a kumata, niŋ a tambita miniti 13, 7:30, a ɲanta ka tara airport ka duŋ plane kono, ka taa ate ɲiŋ Belgium, Brussels. A fintita kibaari kayitoolu bala, mayor-elect Kanifing Municipal Council, Talib Ahmed Bensouda, i ko ate le mu moo ti miŋ ye a loŋ ko i ko a ye safeeroo ke, ka moolu kontoŋ KMC-nkoolu la, ka i kontoŋ sunkaroo la. I ko ate ɲiŋ Talib Ahmed Bensouda, a be safeeroo ke kaŋ waatoo miŋ na, a ko fellow residents, wo le alitolu miŋ ye a loŋ ko ali be Kanifing Municipality, aniŋ Gambia bee, bless and enlightenment, a ka a fo le ko, m be duwaa la fo ate ɲiŋ sunkaroo ɲiŋ, n dunta miŋ kono, fo ŋa sunkara, ŋa kuwo bee ke kayiroo kono. A ko fanaŋ, ate ɲiŋ Talib Ahmed Bensouda, i ko a be safeeroo ke kaŋ waatoo miŋ na, a ko, ate ɲiŋ sunkaroo, moolu ɲanta ka wo fanaŋ jiibee, ka a je ko give back to community, ka a je ko, moolu miŋ ye a loŋ ko wolu buloo ye koo beŋ ne, i si a dii moolu la minnu ye a loŋ ko, itolu buloo miŋ ye koo beŋ, ka a je ko ŋa ɲoo maakoyi, a ko ɲiŋ sunkaroo kono, a ko bari faa kaloo le ma, ate naata a safee. A ko to my Muslim brothers and sisters, Muslimoolu miŋ ye a loŋ ko, mooɲoo Muslimoolu la, ka a fo ali ye ko, ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko fanaŋ, ali la neeboolu wo le ŋa, alitolu miŋ be sutiyaariŋ ɲoo bala, ali ye a je ko, kayiroo a ye duŋ ali teema waati A fintita kibaari kayitoolu bala, Jammeh's Bazzi penalized for backing terrorists. A ka munta, i ko United States of America, itolu le ye a lebe la, itolu le ye a fo, i ko, moo bi jee i ka a fo miŋ ye Bazzi, ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko, i ko business, Mohamed Bazzi, i ko business laa baa le ŋa, i ko, ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko, Amerikanoolu ko i ye a suutee, kabiriŋ i ye i la kisikisoo ke, ko, ate ɲiŋ terrorist organization, i ko, ate ɲiŋ kafoolu miŋ ye a loŋ ko, i be duniyaa kono taariŋ taariŋ, i ka tu la dulaalu bomb la, i ka tu la keloolu maa la moolu la, aniŋ wo siifaa la, i ko, ate ɲiŋ Bazzi, American embassy, Amerikanoolu la, i ko i ye a suutee ko, ate la company jamaa miŋ be i bulu dulaalu to, a ye a faŋ, a ka a la kodoo taa le, a ka a dundi ɲiŋ terrorist kuwo to. I ko ate ɲiŋ embassy in Banjul, on May 17th, US Department of Terrorist Office, itolu le ye a safee, ka a fo ko, ate ɲiŋ Bazzi, a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko, aniŋ moo doolu bi jee, miŋ ye a loŋ ko, i ye wolu too safee, specifically ka a fo ko, ate ɲiŋ business jamaa baa le be a bulu, anduŋ businessolu doolu faŋo bi jee le, miŋ ye a loŋ ko, i be America le, i be Gambia, i be dulaa jamaa to, anduŋ i ko ate ɲiŋ Bazzi, a daa, a buloo be ɲiŋ businessolu kono le, bari ate ɲiŋ statement o ɲiŋ, i ko, ate ɲiŋ five companies located in Europe, i ko company jamaa le bi jee miŋ ye a loŋ ko wolu be Europe le, company doo bi jee minnu be Africa, Middle East, anduŋ i ko minnu taa mu, aniŋ miŋ ka a control, wo le mu Mr. Bazi ti, aniŋ a la moo doolu miŋ ye a loŋ ko, aniŋ wolu le ka business o ke. I ko bari, ate ɲiŋ American Embassy, kabiriŋ i be kayitoo ɲiŋ safee kaŋ, i ko, Bazi, a la business olu minnu be America, aniŋ a la ko bank account la, aniŋ a la feŋ jamaa miŋ be America, saayiŋ tenteŋ, i ye wolu muta le, i te soŋ na a ye operate jee, i te soŋ na a ye a la kuwolu ke jee, tuma la miŋ na. I ko kabiriŋ itolu ye i la kisikisiroo ke, i ye a je le ko, ate ɲiŋ Bazi, miŋ ye a loŋ ko, a nakita nuŋ fanaŋ former president Yahya Jammeh la baake, ate la ɲiŋ business o la, yaara faŋ, i ko, itolu ye a loŋ ne ko, ko i teema, i ye evidence olu soto, ko, terrorist group jamaa bi jee, minnu ye a loŋ ko wolu mu ɲiŋ ɲapinkaŋ le ti, moo faalaalu niŋ kukuruŋ kelaa la, yaara faŋ, ɲiŋ Bazi, i ka a ka wolu maakoyi le, woto, a la kodoo miŋ bee be America, a la assets olu miŋ bee be America, America ko, i be i buloo laa a kaŋ ne saayiŋ tenteŋ, tuma la miŋ na, i ko kisikisiroo be continue la, itolu ye a fo. A fintita kibaari kayitoolu bala janniŋ m be kankulaaroolu taa la, ate ɲiŋ Gambian semester decry missing money items at the airport. Yusufa Suso, Gambian based in Italy, ate le moo ti, miŋ ye a loŋ ko, i ko saayiŋ tenteŋ, aniŋ airport koolu, i ko luŋ wo luŋ, a ka taa airport, a ka a fo i ye ko, n na baakoo doo bi jee miŋ ye a loŋ ko, nte de, kabiriŋ n naata, ŋa baakoo ɲiŋ tu n kooma le, n naata baakoo ɲiŋ kamma, ŋa a tara, yaara faŋ, ali tolu ye n na baakoo kati le, ali ye n na kodoo bondi jaŋ, n na mobaloo niŋ n na feŋ jamaa la, i ko ɲiŋ fondinkee ka a fo miŋ ye Yusufa Suso, ɲiŋ waati ɲiŋ kono a be wo problemoo le kono. I ko a be diyaamu kaŋ Standard newspaper ye waatoo miŋ na kunuŋ, Suso, ate ko a laata, a futata Yundum International Airport, ɲiŋ Mee karoo tili 12, bari a la airline, a naata niŋ plane o miŋ na, i ko a ye ko ali tolu bi taa le, ali la baakoolu bi naa tara la jee le, ate ɲiŋ tili 4, niŋ tili 4 siita doroŋ, ali la baakoo bi naa tara la jee le. I ko bari, kabiriŋ ate taata ate ɲiŋ baakoo ɲiŋ kamma, went to collect his bag at the airport, authority minnu ye a loŋ ko wolu le bi jee, wolu ko a ye ko, baaku kiliŋ, i la baaku kiliŋ futata le, bari baaku kiliŋ doo wo maŋ futa naŋ foloo, yaara faŋ, ate ko, baaku fuloolu bee futata le, bari i be a fo kaŋ a ye ko, baaku kiliŋo miŋ maŋ futa, a la kodoo be wo le kono, miŋ taata kaaɲaŋ, 1800 euro, euro kodoo 1800, aniŋ a la mobile phone naani, miŋ ye a loŋ ko a ko wolu mu mobile seeriliŋ baalu le ti, a ko wo le ye a tinna faŋo, wolu be a fo kaŋ a ye ko, ate ɲiŋ woto i la ɲiŋ baaku doo ɲiŋ, wo maŋ futa naŋ foloo. A ko bari kabiriŋ kisikisiroo continueta, ate ɲiŋ kuwo kono, i ko a ye ko, haa, i la baaku fulanjaŋ faŋo, yaara faŋ a bi jaŋ ne, bari ntolu ŋa a tara le baakoo ɲiŋ a be katiriŋ, anduŋ feŋ jamaa bota jee. A ko yaara faŋ, baaku fuloolu bee, itolu bee futata naŋ ɲoo la le, bari ɲiŋ airport miŋ bi jee, ate ɲiŋ airport dookuulaa doolu bi jee, minnu ye a loŋ ko, i suulata a la baaku fulanjaŋo ɲiŋ ne la, miŋ ye a loŋ ko a ko a la kodoo be wo le kono, aniŋ a la mobile phone la. A ko, a la kodoo jamaa bi jee miŋ ye a loŋ ko, a ko ŋa a fo ɲaameŋ, a siyaata, euro 1800, miŋ ye a loŋ ko 1800 euro, wo bee bi jee, a ko hani kabii wo bee kalawliŋ, i maŋ a je. A ko bari saayiŋ tenteŋ, i ye kuwo ɲiŋ, i ye matter ɲiŋ, case ɲiŋ, i ye a report le at the CID office, anduŋ, i ko i be kuwo ɲiŋ kisikisi kaŋ ne, relevant authorities, wo le minnu fanaŋ bee ɲanta ka a kalamuta, airport le mu baŋ, security bundaalu le mu baŋ, a ye a fo i bee ye le, ka a fo ko, a la baaku kiliŋo a maata le, at the airport to bii ye a loŋ ko, wo le be Gambia. Ate ɲiŋ Mister Suso, i ko a be diyaamu kaŋ waatoo miŋ na, a ye i kali, a ko, saayiŋ tenteŋ de, ɲiŋ kuwo a be a je la le, a ye a daŋo je, hani a tara i bi taa court le, bari a la kodoo niŋ a la mobile phone la, niŋ a tara, i ye a sika Gambia la airport to, i be a fintindi la le. Niŋ ŋa murunta naŋ, ka munta n se continue kibaaroo la, Sidi Njie, a ko, ate ɲiŋ UDP hani kabii, moolu be ka a fayi le de, bari moo jamaa fanaŋ buka a fayi. Niŋ munta naŋ kibaari doolu fanaŋ bi jaŋ, n ɲanta ka minnu dii ali la. Ka a fo le ko Makasuru Real Estate, itolu le n deemaa sumandaa kibaaroo to. M be muru la naŋ, ali n soŋ miniti 2 doroŋ, kankulaaroolu dundi ŋa muru naŋ. محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Yes, aniŋ Paradise FM. Call me on. Dalasi 100 di koo dundi saayiŋ, walla miŋ siyaata wo ti. Receipt la faŋ, koo diimaa 20 na, ka bo February ka taa fo July. Moo 20, tili 20, gaɲalaa 20. Ɲiŋ duŋ, a ye luwaa niŋ saratoolu le soto. Comium, we are better together. www.paradisefm.gm. Musidɗo hooruɗo, wata ño'u, wata waddindir, wata wowlu ko wonaa goonga, wata seedito fenaande, Paradise FM hino wi'ana on fow Ramadan Mubarak. A fele murunta naŋ Paradise FM 105.7, miŋ ye somandaa kibaaroo ti Pansa Makasutu Real Estate, ali ye a moyi kankulaalu to ko ali si soto noo telefonoo to, aduŋ niŋ ali ye soto doroŋ, koridaa daadimaa a be itolu le bulu, Makasutu Real Estate. Santendi faŋo niŋ ali ye koridaa saŋ jee, i ka jaboo dii ali la, maani bootu aniŋ sukuru aniŋ wo siifaalu. Ali si soto noo telefonoo to 392 3540, 329 3540, 329 3540. N fele murunta naŋ kibaaroo to kotenke, bari moo fula soto fele saayiŋ saayiŋ tenteŋ, i dunta naŋ studio kono, niŋ i ye kacaa soto, janniŋ n be continue la ate ɲiŋ kibaaroo la. Ami Jaaju, ŋa a moyi ko ate bota naŋ Tubaabuduu le, anduŋ a be maakoyi ke kaŋ jaatakendeyaa, health. Dulaa jamaa le bi jee minnu ye a loŋ ko a la foundation walla ate niŋ a la kafoo la, i ka deemaa ke, maakoyi ke, ate ɲiŋ ka a je ko musoo la wuluu dulaa la. Aniŋ feŋ jamaa miŋ ye a loŋ ko, ka a je ko puru wolu ye ke a ɲaama, a ko ate be wo ke kaŋ a la bankoo le ye. Wo le ye a tinna bii, n niŋ a be miniti 10 interview soto la jaŋ. N be a ɲininkaa la miŋ foloo la wo leŋ, jumaa leŋ Ami Jaaju ti? N b'alu bee kontoŋ na, Ami Jaaju, n ka n faŋ Bankudiŋo le ti, n bota Gambia le, originally from Ndemban, but n be residing in Farato, and then n be staying in UK le right now. Oh, i bota Angleterre le? Haa, n bota Angleterre le. Ok, sunkaroo be ɲaadii? Sunkaroo bi jaŋ. I be suŋ kaŋ ne? Haa, n be a kata kaŋ ne. Ok, Ami Jaaju, i la kafoo too duŋ, i la foundation too duŋ, aniŋ alitolu ka muŋ ne ke Gambia? N na foundation o too mu Join Hands to Save a Baby le ti, and ntolu be specializing on maternity units. Wala musoolu la wuluu dulaa, n be musoolu le deemaa kaŋ, n ka kuu jamaa le samba jee, minnu taata daraboolu la karoo la, deenaanoolu la dendikoolu, nappielu, n ka padsolu fanaŋ doolu supply, aniŋ fanaŋ n ka construction o fanaŋ ke. Ka dulaalu loo. Haa, ka dulaalu loo, minnu be wuluu dulaalu yuruwandi la puru, you know, i si a je koleyaa jamaa bi jee, ntolu fanaŋ lafita le ka n buloo laa government kaŋ, i si a je n se dulaalu ɲiŋ ka improve, ka a dadaa. Haa, ka a dadaa. Ali ye mintoo niŋ mintoo le ke saayiŋ tenteŋ? Right now, niŋ a naata looroo la karoo la, ŋa foloo Mandinariŋ le, Mandinariŋ la lopitaanoo to, ŋa full dookuwo le ke jee, ka dulaalu bee dookuu, miŋ bota ka bo siliŋo la, ka taa penturoolu, ka tayiloolu ke, ka jiyo dundi lopitaanoo to. Ok, lopitaanoo to, Mandinariŋ lopitaanoo to. Haa, Mandinariŋ lopitaanoo to. So, ŋa televisionoolu samba jee, satelliteoolu, daraboolu, ridoolu, you know, ka dulaa dadaa, you know, haa, ka a bee dadaa. Alhamdulillahi, wuluwo buka ke nuŋ jee noo, because of lopitaanoo ɲiŋ space, haa, keeɲaa be ɲaameŋ. Bari alhamdulillahi, ka bo bii la, musu konoma wo musu konoma, Mandinariŋ, i se wuluu noo, i se wuluu noo Mandinariŋ la lopitaanoo to, alhamdulillahi. Muŋ ne ye a tinna, ite niŋ i la kafoo ɲiŋ, foundation o ɲiŋ, ali ɲaa tilinta musoolu la, aniŋ musoolu la wuluu dulaa, aniŋ health, moolu la jaatakendeyaa? Muŋ ne ye a tinna ali maŋ taa football walla ɲooboriŋo walla ali taata health? First of all, niŋ i ye a bondi nte la karoo la, 2000, sanji ŋa a miira 5 kooma or 6 kooma leŋ, n nene naata Brikama lopitaanoo to, n na kotoomaa la musoo le wuluuta jee. So, n bota Angleterre, n naata, i ko n ye a wuluuta lopitaanoo to, n taata jee. So, biriŋ n futata jee, n naata a je kuwolu keeɲaa be ɲaameŋ, ŋa realize ko niŋ i ye jana jee, n na lopitaanoolu be ɲaameŋ jee, aniŋ musoolu ka wuluu, a ɲiiɲaata ɲaameŋ, koleyaa jamaa ti jee, n naata jaŋ ŋa kuwolu tara ɲaameŋ. N naata a je ko tooɲaa, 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 n niita le puru ka n buloo laa ɲoo kaŋ, ŋa n na sistersolu fanaŋ deemaa, aniŋ n baaɲolu. A bota jee fanaŋ, a personal ta le to me because n baamaa, a ye diŋ wooro le soto n faa ye. Bari n kiliŋ dammaa le baluuta. So, i be a je la ko a ye fulandiŋolu soto wolu kono le, minnu ye a loŋ ko i wuluuta, i premature ta, i maŋ sii. You know, bari i maŋ masiŋo soto noo, i maŋ deemaaroo soto noo, miŋ si a tinna a si ke noo, niŋ tubaabuduu la, i se baluu noo, you know. Yoo, bari Ala maŋ naa wo bee ke. So, you know, sometimes i ka sii le, niŋ i ye moolu niŋ i dokoolu niŋ i kotoolu je, you know, i bota baa kiliŋ, faa kiliŋ, wo siifaa, i si a fo ko, he, i ɲaa ka bo i fee. I ɲaa se bo i fee. So, wo koleyaa kaŋ, n fanaŋ ŋa a je le ko n maŋ lafi, niŋ n se kuu wo kuu niŋ ke noo puru ka a muta doo fee, puru a kana duŋ wo koleyaa kono. Woto a kummaayaata baake, baake, baake nte la karoo la le. So wo le ye a tinna ŋa n buloo laa ɲoo kaŋ, ŋa ɲiŋ commencé sanji 5 kooma. Bari kari 6 kooma, n naata a je ko waati wo waati n naata lopitaanoolu to, niŋ n niŋ dokitaroolu kacaata, n niŋ noosoolu kacaata, n niŋ musoolu kacaata, a ka munta i ka koleyaa miŋ fo n ye a ka kafu le. Kafu le. So n naata a je ko bulu kiliŋ ye miŋ noo, niŋ bulu fula ye i buloo laa ɲoo kaŋ, a be janaa wara la le. Niŋ bulu saba fanaŋ ye a kafu, a be janaa wara la le. So n naata a je ko ɲiŋ mu dookuwo ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke moo kiliŋ dookuwo ti, banku dookuwo loŋ. Woto n be a taa la le, n be a laa la banku diŋolu buloo kaŋ, ŋa a je ko ŋa n buloo laa ɲoo kaŋ, ŋa ɲiŋ foundation o ɲiŋ samba. Anduŋ alhamdulillahi, i be a je la ko, bayiri niŋ i ye moo naati i la koridaa kono, i ko a ye naa ŋa deŋ ŋa ɲiŋ ke, woto i ɲanta a maariyo tambindi la le pour a fanaŋ ye sembentuyaa. You know, so n naata naa musu kiliŋ ɲiŋ kaŋ ŋa wo tambindi, miŋ mu Aisa Faraj ti, wo le mu n na chairperson ti, George Gomez la musoo miŋ mu Sey Gomez ti, wo mu noosoo le ti nuŋ jaŋ musoolu la wuluudulaa. George Gomez faŋo mu doktoroo le ti nuŋ, healthcare la sector maafaŋo la nuŋ sanji jamaa ɲaato. So i ye kuu jamaa loŋ niŋ a naata ɲiŋ lopitaan kuwo la aniŋ musoolu la karoo la. N naata wolu taa ŋa i tambindi. Aniŋ moo jamaa, you know, minnu bi jee, minnu ye a loŋ ko Yankuba Jaabi, you know, a fanaŋ bota Farafeɲe le, a fanaŋ be nursing le. So ŋa moo jamaa le tambindi kuwolu kono minnu ye a loŋ ko wolu be doktariyaa karoo la, aniŋ ɲiŋ health sector la karoo la. So, a baraka baake. Idi moo be n to jaŋ, ate fanaŋ, ka munta Ala la ali be n to jaŋ, ate fanaŋ naata interview le la, n si a la microphone yele, ŋa a ɲininkaa muŋ ne ye a sii Paradise FM bii. Fatoumata Sow, salamu aleykum. Aleykum salam. I niŋ baara, korita? Tana n jaŋ, korita. Alhamdulillah. Fatoumata Sow, ite maŋ ye moo le soto miŋ maŋ kendeyaa, domandiŋ fo moo le je? Haa, ŋa moo le soto miŋ maŋ kendeyaa. N diŋo loŋ, a be sanji 8 le, a too mu Hadijatu Kijara ti, bari a maŋ kendeyaa, jusu jumoo le be a la. Bari Ala naata a ke i ko a te jaara noo la Gambia bankoo kaŋ jaŋ. Saayiŋ ŋa wo le taa niŋ naa ke lopitaanoo to saayiŋ sanji 2 komanto faŋ n be taa niŋ naa la, bari Ala maŋ a ke ko a be jaara la jaŋ ne. Bari silaŋ, n ko ŋa finti moolu kaŋ, moo kendoolu kaŋ, moo wo moo ye deemaaroo soto rek, i ye m maakoyi, n diŋo n si a kanandi ɲaameŋ. I ko a too duŋ? Hadijatu Kijera. Sanji jelu? Sanji 8. Niŋ i ko jusu dumoo, wo le mu heart problem ti. A ka muŋ problem siifaalu dii a la, a ka a batandi ɲaadii le? A ka a batandi baake le, soko a la niijii karoo la. Niŋ a tara light after 10 tiŋ faŋ, suutoo niŋ m be laariŋ, m buka siinoo noo kaatu finjandiroo la rek. A ka fenke, hani a tara niŋ a mooɲoo dindiŋolu le be feeyaa la banta, niŋ moo ye a lipa domandiŋ faŋ, hani a kuwo. Wo ka problem dii a la, hani a dokomaa fanaŋ taa, a ye a bambu, a ka problemoo dii a la, niŋ a taamata ka taa school, niŋ a taamata dulaa jaŋ fanaŋ, a ka problemoo dii a la, n ka koleyaa kuu baa le soto n diŋo la karoo la daal, taa niŋ naa ŋa a bee le ke, bari Ala maŋ naa kuwo ɲiŋ fenkendi n ma naŋ jaŋ. So, saayiŋ i ko i naata jaara noo la Gambia jaŋ? Haa, i ko a te jaara noo la Gambia kono jaŋ, bari i ko dulaa wo dulaa rek, n si a soto noo, n si a samba jee, wolu fanaŋ ye a jiibee. Bari i ko a te jaara noo la Gambia. So, a be a la karaŋo disturb kaŋ ne, a be a la karaŋo disturb kaŋ ne, alhamdulillahi faŋ niŋ a taata school, niŋ a naata, a nene maŋ hani second position faŋo taa, first rek, bari Ala naata m fenke, Ala saasaa ɲiŋ na kuwo daal, wo le nte kina batandi jee, bari a ka lafi ka taa karammuŋo to, bari a buka a ke noo. A buka a ke noo daal, a la jaata kendeyaa le dasata. Wo dammaa le nte bata, hani nte faŋo faŋ buka n na kuwolu jamaalu ke noo ate kamma la, kaatu m buka paree ka finti faŋ ka ate tu jee, aniŋ dindiŋolu, a maŋ koyi. Nduŋ a ka batandi le, ŋa a tu daameŋ nte faŋ, a be jee le, a kuwolu ɲiŋ lafita maamaŋ na kotenke. Ŋa a tu jee, a konoo le ka dimiŋ, a neejiyo fanaŋ buka taa noo. Soko ɲiŋ kandi taayimoo miŋ ka naa. A ka m batandi baake le faŋ. N be deemaaroo ɲini la m baadiŋ musilimoolu bee la, hadamadiŋolu bee la, moo wo moo ye a noo rek. M maŋ jutu feŋ wo ferendiŋ na, i se m maakoyi a la, n se n diŋo maakoyi miŋ na. Wala n fintita kaŋ janto. It's a sad story. Gambia la health be ɲaadii le, ko niŋ i ye a compare, ite bota naŋ Angleterre, i naata Gambia, i naata ka moolu maakoyi. A ka munta bii ŋa ali moo fuloo le bendi jaŋ. A ka munta i fanaŋ ye a la situation feel le. Baake faŋo, baake faŋo, bayiri musoo, n ka a fo ɲaameŋ always, wo le, musoo i diŋo la kanoo, a buka taa dulaa, a ka tu dulaa kiliŋo le to. So, sorry to hear that, sister. Bari n be a fo la i ye ko kuu kiliŋ te joŋ bulu. Inshallah, i ye miŋ ke teŋ, musoo ɲanta le i ye loo, i ye fight, i diŋo ye, i diŋo la kuwo ke le. And don't give up, keep going. So, bari niŋ komi i ye question o miŋ fo wo leŋ, health sector la difference, ka bo jaŋ ka taa UK. There is a huge difference. There is a huge difference. Anduŋ komi n ka a fo ɲaameŋ wo lem, government te a bee ke noo la. Niŋ i ye a jiibee hani Tubaabuduu miŋ mu Tubaabuduu ti, itolu le kodoo soto ntolu ti jaŋ, niŋ i ye a compare. Bari itolu faŋo, hani tubaaboolu faŋo, i buka i la own needs olu bee ke noo, niŋ a naata jaararoo la karoo la. So, nte be miŋ fo la doroŋ, wo lem banku diŋolu minnu ye a loŋ ko i be taama dulaa, i koolu ye beŋ, i buloolu ye koo beŋ domandiŋ. I se kooma fele noo domandiŋ. Bayiri a keta ɲaa wo ɲaandiŋ, i ye feŋ wo feŋ soto ɲiŋ duniyaa kono, a dooyaata ɲaa wo ɲaandiŋ, there is always a room to share. A dooyaata ɲaa wo ɲaandiŋ, Ala ko a ye feŋ wo feŋ dii i la, hani ɲokooti feŋo lom, i ɲanta i ye feŋ bondi jee, i ye a dii doo la miŋ ye a loŋ ko i fanaŋ na kuwolu be wo la kuwo kaŋ ɲaato le. Ok. So, ok. Saayiŋ ŋa, Sow, niŋ a tara i ye Senegal soto, i bi taa la le? Haa, niŋ ŋa Senegal soto faŋ, n bi taa la jee. Nte ye dulaa wo dulaa soto. Haa, saayiŋ i ye a miira ɲiŋ ɲanta ka ke ɲaadi le, a la heart, muŋ problème siifaa le bi jee, a ɲanta jaara la ɲaadi, fo a ɲanta operate la le baŋ, fo i ɲanta feŋ ne ke la jee baŋ, a la jusoo ɲiŋ na problème be ɲaadi? Ŋa a dii docteur doolu la de, wo fanaŋ ye a jiibee n ɲe, bari a ko n ɲe ko i ye miŋ safee pepa ɲiŋ bala de, i ko a te operate la, bari niŋ a ye jaararoo soto, a ɲanta soto la ɲaameŋ, a te operate la, bari a tuta wolu fanaŋ bulu, niŋ i ye a jiibee, niŋ i ko a be operate la le, wo fanaŋ be a operate la le, bari niŋ i ko fanaŋ a te operate noo la, fo booroo ɲiŋ fanaŋ be a kendeyandi la. Wo fanaŋ, i se wo fanaŋ jiibee, bari a ko n ɲe ko bari ko a te jaara noo la jaŋ. Tooɲaa loŋ a te jaara noo la jaŋ. Fo bantala bankoolu kaŋ fanaŋ ye a jiibee, wolu fanaŋ ye katoo daŋo ke. Haa, i diŋo, moo si a fo noo, i ko 7 years? 8 years. 8 years, woto i niŋ a ka kacaa le. Jamaa jamaa niŋ ali be kacaa kaŋ, a ka muŋ, ate ye a loŋ ne ko muŋ saasaa siifaa le be a la, aniŋ ali ka muŋ kacaa siifaa le ke, niŋ ate ka diyaamu ite ye, a ka muŋ kumakaŋ siifaa le fo i ye? Niŋ n niŋ a ka diyaamu, a ka kumoo miŋ fo n ɲe, a ka a fo n ɲe le Fatou, niŋ nte kendeyaata, n be kuu jamaa le ke la i ye, wala hani nte faŋo, niŋ n ka bataa n na saasaa to le, i ka tu taa niŋ naa la nte la kuwo la, bari i batu niŋ nte keebaayaata, n be koridaa saŋ na, n be i dundi la jee le. A ka munta hamoo be a la. Haa, hamoo be a la le, a ka a fo n ɲe niŋ nte taata school, n ko a ye i mooɲolu i ye i je le, i be saasaa la, a be la, a ko n ɲe bari niŋ n kendeyaata, niŋ n taata, n be i bee daŋ na le, n ko a ye yoo. Aniŋ nte ka diyaamu, komi a la saasaa, a ka a fo n ɲe ko niŋ nte fintita moolu ka n fenke ɲaameŋ, i ka n jiibee baake le, n ko a ye haa, i maŋ tara kendeyaariŋ. N ko a ye, a ko n ɲe bari niŋ nte kendeyaata, n be i bondi la ɲiŋ koleyaa kono le. A ka a fo n ɲe le ko n be koridaa saŋ ne, sako koridaa, i ye a loŋ n be luwaasi koridaa le to. Ok. Meŋ wo meŋ a ka a fo n ɲe, i de, niŋ nte keebaayaata, n be koridaa saŋ ne, n ye i londi jee. A ka n fenke baake le, a la ɲiŋ jaata kendeyaa kuwo la. Niŋ a be diyaamu la, n ka a feel baake le. Bari n fanaŋ ye n daŋo le ke. Ala dammaa, n be wo le daani kaŋ. Alamaa Ala ye n diŋo jaarandi. A faamaa muŋ dookuu siifaa la? A faa be waafiroo le la. Waafiroo? Haa de. Ok. Muŋ ne i la nomba ti, i la nomba fo moolu ye, waatoo miŋ tara jamaa siyaa. N la nomba mu 2041170, moo wo moo lafita deemaaroo ke. A fo kotenke. 2041170. 2041170. Ami Jaaju, project jumaa le be ali bulu kotenke? 4 minutes wala 3 minutes puru ŋa, i bi taa muŋ niŋ muŋ niŋ muŋ ne ke kotenke Gambia, janniŋ i be bo la jaŋ? Janniŋ m be bo la jaŋ right now, niŋ m bota jaŋ ka taa Brikama le, ŋa daraboolu le laa ɲoo kaŋ ka taa miŋ deliver jee koteke, deenaani feŋolu, sukuroo, lopitaanoo to, woodoo to, you know, and then that would be my final thing ko janniŋ m be seyi la. Yeah. That would be a final. Yeah. Janniŋ i be seyi la. Yeah. Ok, i ye muŋ kuu le soto miŋ ye a loŋ ko alitolu jamaa jamaa, ali ka miŋ ke wo le ŋa musoolu la wuluudulaa, bari Fatou Sow fele, Sireh ɲaatiliŋo to, i be muŋ laahidi siifaa le taa noo la saayiŋ tenteŋ, ko ali be ɲoo je la, ali be a maakoyi noo la muŋ ne to? Because this is, ɲiŋ mu proof le ti, ɲiŋ mu evidence le ti, a foto ɲaa la le, i be siiriŋ, wo le ye a tinna ŋa ali bee bendi jaŋ bii. This is not coincidence, nte le ŋa a ke puru ali bee beŋ ɲaa. I know, I know. Right now, komi niŋ n ko a ye ko m be ɲiŋ ne ke noo la, a be ke la promise le ti. A be ke la promise le ti, I understand, because komi right now ŋa project wo le start Brikama, m be theatre le build kaŋ jee. Bayiri musoolu la wuluudulaa fanaŋ, niŋ musoolu niita operation o la pour jande, pour a ye wuluu noo, ka a deemaa a ye wuluu. A tiyaata ɲiŋ jamfa baata maternity unit o la le. So saayiŋ m be wo le project le ke kaŋ. Haa, m be wo le loo kaŋ pour ka a nakindi wuluu dulaa la. I si a je niŋ musoo niita opéré la, a te taa la dulaa jaŋo to pour ka opéré. Ŋa wo le commencé, ŋa wo le foundation o loo kunuŋ ko. Bari n niŋ a be ɲoo je la le, and obviously we would do something, but we would not be able to promise anything for now. Anything for now, what we can actually do. But I will take her telephone number, and then I will liaise with my team, and then we will take it from there. From there. Yeah. Fatou Sowe, i kontaanita wo la. Ami Jaaju, itolu kafoo le be i bulu, i ka moo maakoyi le ke saka dindiŋolu lopitaanoo to wuluu dulaa niŋ wo siifaalu. A ko a be a kata la, a ye i la number taa, a ye a jiibee, itolu fanaŋ be kuuriŋo miŋ ke noo la, i te a bee ke noo la, walla i te feŋ promise noo la saayiŋ tenteŋ, bari a ko ali be ɲoo moyi la ɲaato domandiŋ, i kontaanita wo la. Baraka, baraka baake, Keebaa, wo kay wo beteyaata baake le. Bari Keebaa, i fanaŋ senso domandiŋ naŋ ŋa i tentu. Kaatu biriŋ n naata jaŋ wo luŋ. Sibiti luŋo, bari i ko i te buka naa sibiti dookuwo la, i siita i ye m batu. N siita le, hani n maŋ tara siiriŋ faŋ, n siita jee le, wo tuma n bataata le, n taamata le, n bataata. N taamata le, n maŋ jaŋ loŋ, n taata le fo n bataata saayiŋ, miŋ be n murundi la, n be miira kaŋ wo la, aniŋ n naata haajoo miŋ na, a maŋ jaara n ko, ho, Ala, a si ke noo wonti ko fanaŋ daŋo be ke la teŋ ne. N naata ŋa i tara siiriŋ jaŋ. Anduŋ wo luŋo maŋ ke dookuwo luŋ ti. Haa, jee niŋ jee rek. Ala le ye wo ke. Ŋa a je i ye bundaa yele. Kewaa ɲiŋ ko ɲiŋ a hayi naŋ a ko ɲiŋ kay alhamdulillah, a si ke noo Ala fanaŋ be n maakoyi kaŋ ne bayiri n wulita miŋ kamma la, a maŋ ke kuu kuruŋ ti, fo n deemaaroo kamma, n diŋo la kuwo la. Alamaa Ala ye ne bari Keebaa, Alamaa Ala ye i joo. Amiin, amiin. I ye fenkoo, i ye ŋaniya seneyaa miŋ ke, Alamaa Ala ye i joo a kamma la. Amiin. Ɲolu fanaŋ, i la fenkoo ɲiŋ, Alamaa yiriwandi la. Amiin, amiin. Kiilaa baa huruma to, ali la ɲiŋ radio, Alamaa Ala ye a samba ɲaato. Amiin, amiin. Biriŋ Haruna fo duuma, Alamaa Ala ye a bee yiriwandi. Amiin. Kiilaa baa huruma to, kaatu ali be jaŋ, ali ka ŋaniya seneyaa dammaa le yitandi moolu ma. Baraka, baraka, baraka. Baraka. Final words, i ye muŋ ne soto i be miŋ fo la Gambiyanolu ye, Fatou, Ami Jaaju, bari ite mu Joolaa le ti miŋ ye Mandinka kaŋo. Joolaa loŋ. Bari miŋ ye Mandinka kaŋo. Anyway, m maŋ Mandinkoo ti, m maŋ Badibunkoo ti. Okay, so, n faa baa mu Badibunkoo ti. So, I'm a mix. Okay. So, i be jaŋ fo muŋ tuma, muŋ tuma le i ka bo Angleterre? I'm going back on Tuesday. On Tuesday? Muŋ tuma on Tuesday, saama? Saama. Okay, that's fine. So, i be muŋ ne fo la Gambiyanolu ye in some seconds? M be ali bee kontoŋ na, m be a fo la ali ye, thank you so much for the support. Ali ŋa bankoo dookuu, ali ŋa wuli, ŋa n tewoo siti ŋa bankoo dookuu, saka taama dulaa, ali minnu be taama dulaa, ali ŋa muruŋ na bankoo kaŋ, niŋ m maŋ a dookuu, moo te a dookuu la n ye. Woto ali ŋa n tewoo siti, ŋa politikoo landi aside la, politikoo will always come and go, ntolu la baadiŋyaa will always remain forever. So, niŋ a naata bankoo, bayiri politikoo tambita le. Saayiŋ bee ŋa daabaa kurutoolu duŋ, ŋa duŋ ofisoolu niŋ faroolu kono, ŋa a muta n na moolu fee, niŋ i ye ɲoŋo je miŋ ye a loŋ ko a niita deemaaroo la, ka naa i batu ŋa i ɲininkaa. You know, knock at the door, i ɲanta miŋ ke la i ye a ke, i ye a ke, i ye finti i ye taa i la haajoo la. Okay. So, ali abaraka baake. Thank you so much, Ami Jaaju Foundation le be itelu bulu, organisation o, bii a naata Paradise FM pour a niŋ ka taa soto. Fatou Sow, a diŋo le maŋ kendeyaa, heart problem, jusu kuraŋo be a la, a ko a be deemaaroo ɲini kaŋ moolu bulu. Ali a la number moyi le. Saama kotenke somandaa, inshallah, niŋ Ala ye n wuuri kala, m bi naa jaŋ ŋa kibaaroolu dii ali la. Assalamu alaikum. Sa, wiide hondu, ko mi yon wi, balɗe 20 e gañotooɓe 20, lewru.